Verkefni 8 er einn áframhald af verkefni 7 nema núna ætlum við ekki að nota þetta alert og prompt og confirm til þess að taka við heldur ætlum við að búa til alvöru vefið með móti upp á þetta og nota einn form og þessa ívenda og þetta sem við erum búin að vera að gera til þess að vinna með þetta. Og hérna einn list virkninni en ætlum við bara að sýna ykkur hvernig þetta í minni sýnilaust en þetta einn sama prinsipið og í verkefni 7. Við erum í raun með þetta César dulmál sem við ætlum að geta ákvaða. Nefnir núna erum við raun með þetta viðmót, þannig að það hægt að breyta bæði stafrófinu, það hægt að ákvaða hvort ég ætla að kóða eða ákvaða og ég ætla að ákvaða hversu mikið hliðrunin á að vera að hérna. Þannig að hérna byrjum við bara á sama stað og við höfðum í verkefni 7. Nefnir við erum með íslensstafróð, við erum með þess að sesa hliðrinu eitthvað þrjá, við ætlum að kóða strengi og þá getið skrifað inn strengin hér. Ég getið þá skrifað inn hérna Halló heimur, þá fæ ég út þessa hliðrun sem er þrjá, nefnir svo getið hérna dýnamísturinn breytt hliðrunni. Þannig að ég getið séð hvað hliðrunni er ef ég fer alveg upp í hliðrunni upp að 32, sem er þá í raun bara, þá fyrir heilarhring og þá hliðrunni er 0 og er þá í raun bara strengur í sjálfur. Við þurfum ekki að styðja í raun stafi ef það eitthvað ólöglegt input þá bara hérna hunsum við það þannig að við breytum aðeins og það sem að þarf að gera er að breyta aðeins hvernig að láta þá encode og decode föllin vera aðeins meira chill leifa þeim bara taka þessu við þessu og bara skiptir þau ekki máli ef þetta kemur inn þau getið séð þau í hérna sýnlausnin sem kemur á miðvikudaginn ætla að setja hana, ég er búin að setja reminder á allt, þetta kemur inn bara akkurat á miðvikudaginn og síðan getum við afkóðað og þá keyrum við þetta öfugt þannig að við getum afkóðað og kóðað og farið fram og tilbaka og notar þetta svo til að brjóta eitthvað hérna, farið þetta rúlega hvað var verið að segja, aha, halló heimur hvað var það að vera, sendið peninga menn enginn geta brotið þetta jú, það menn allir geta brotið þetta en allavega, þetta er verkefni 8 og þið fáið svo að gefið þetta viðmót hérna þið þurfið ekki í raun að búa til einhver element svona miklu leiti eins og við vorum að gera í sýndæmi sem við vorum að klára núna undan þannig að þetta er raun aðalega það bara að setja upp eventana og keyra kóðan á réttum tíma þess að hérna erum að keyra kóðan alltaf þegar þetta er að breytast og í raun breytist þetta stafrófið, þá breytist þurinn kóðunin og þetta breytist allt saman hérna í jafnóðum. Verkefni á þetta.